Bankada opozisaun vota kontra iha alterasaun lei pedidu de urjénsia ba lei númeru 5/6, kona-ba lei baze de edukasaun. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Pereira, ho nia ekipa no Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, halo audiénsia ho deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, diskute kona-ba relatóriu paresér relativu ho pedidu urjénsia ba proposta de lei númeru 5/6, kona-ba lei de baze ensinu superiór. Deputadu husi bankada Fretilin, Antonino Bianco, vota kontra ho razaun tanba bazeia ba Konstituisaun, edukasaun ne'e la'o bazeia ba lei baze ensinu superiór, no bazeia ba ida-ne'e mak halo lei baze edukasaun. Artigu 13. Ha'u vota kontra tanba Konstituisaun hatete edukasaun, la iha ensinu superiór. Tanba bazeia ida-ne'e mak halo lei baze edukasaun. Maibé, tanba governu, la'ós ministru mesak, tanba governu halo dehan tampil beda. Atu separa buat rua ne'e, prontu. La'ós ministru ita-boot, maibé tanba governu ne'e. Governu hakarak sobu buat hotu-hotu, inklui buat sobu lei edukasaun baze, ba fali ensinu superiór. Dekretu-lei maka bele apoiu ita-boot sira atu halo sira. De kualkér tempu ita-boot sira halo. Konstituisaun lei. Maibé la buat ida tanba halo buat foun. Maibé ha'u hein katak ho lei ida-ne'e bele promove kualidade ema seluk, ita-boot sira power fali atu orienta ema seluk. Ha'u fiar katak bele iha fatin di'ak liu duké hakidu ba kotuk. Enkuantu deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, hili abstensaun, tanba atu kria lei foun ba iha lei báziku ensinu superiór ne'e presiza ho karáter normál. Mós ba Señór Ministru Ensinu Superiór, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár. Realmente ha'u fó be ha'u-nia votus abstain tanba ita atu kria lei foun ida ba iha lei báziku ensinu superiór ne'e, ita presiza de vez em quando ho karáter normál karik, eh? Tanba ne'e lei foun ne'e. Entaun ita presiza apár ba parte hotu-hotu. Keta halo prejudika fila fali ba lei báziku edukasaun ne'ebé anteriór ne'e iha tiha ona. I kona-ba língua, ha'u hakarak dehan kona-ba ensinu superiór nian ne'e. Ha'u hakarak dehan buat ida be língua ne'e, ema bá eskola la'ós bá estuda be, ema bá estuda siénsia ne'e, la'ós bá estuda língua ne'e. Ne'ebé ha'u sei fó ha'u-nia abstain. Tanba ba ha'u, depois ita bá iha debate mai mak ita haree took. Obrigadu, Prezidente. Iha sorin seluk, deputadu Gabriel Soares a favór ho proposta de lei ne'e, tanba governu tenke hadi'a duni ensinu superiór ne'e, hodi hatuur tuir padraun ne'ebé iha. Favoravel, a favór. Tanba ha'u hakarak hadi'a, hakarak duni ministru atu hadi'a ensinu superiór ne'e tau tuir nia padraun loloos. Parabéns, señór ministru. Ha'u fiar. Ha'u-nia kolega sira ohin balun ko'alia ne'e, uluk oitavu governu ne'e lori mai tiha ona, maibé kaduka tiha sá. La jadi, tanba tempu iha eleisaun ne'e. Eleisaun ne'e mak dada uitoan, sira mak lori mai. Sin, ita ko'alia loloos hanesan ne'e. Ha'u matan-tuan hela komisaun ne'e. Ne'ebé, parabéns ba señór ministru, bom trabalho, ami hein ita atu kontinua ba faze tuirmai. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Pereira hakarak aposta ba kualidade edukasaun iha futuru, liuliu bainhira atu adere ba ASEAN, tenke halo mudansa ba lei ne'ebé importante. Hasai dekretu, governu hasai, Ministériu Ensinu Superiór hasai dekretu lima ona. Mas sira la kumpre, ne'e ita-nia problema, ita-nia rain. Ita hakarak aposta ba kualidade iha futuru. Ita hakarak tama ASEAN, ita hakarak ba CPLP, ita tenke hamosu lei ida mais importante. Ne'e importante tebes. I lei kuadru ida ke mais importante para ita bele haree de'it ensinu superiór. Ita la ko'alia kraik, tanba ministériu ne'e rua. Edukasaun ketak, ensinu superiór ketak. Tanba ne'e ami hamosu lei ida-ne'e. La'ós atu taka dalan lai. Lei ne'e iha kombinasaun husi kraik. Maibé, ami ko'alia de'it lei kuadru kona-ba ensinu superiór. Ida-ne'e mak importante. No Parlamentu Nasionál aprova proposta de lei númeru 5/6, ho votus a favór 39, kontra 8, abstensaun 9, ba pedidu de urjénsia husi kórum 56 deputadus. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.